standi verið smá stund. Ég er svo almennilega hvað þetta er umfókt mikill eldur. En þetta er hann með skemmtilegri brennum sem ég er bara komið á. Satt að segja. Þetta er jólíu hverið. Þetta er brennið svo nátt að vera. Auka brennum. Öllu með drullu saman með allt saman. Bara bónus.